Uyabona abantu baseTopia, amaSomalia la namaZimbabwe. AmaTopia mose ayakwazi uba lamaSomalia asithengisele ilento ukukhoka abazenzele ngokwabo. Mhlawumbe icoke amanzi wabo atsalwe etoilet ukuze kwenziwe le coke. But yabona sinenteshe siyayisela asenzeki into sinenteshe si right siyathoba ngayo kaGqibotye sithobe. Hey! Kona maNigeria hayi phaya eMonti ukumfo phaya amapara xa mbiza bathi ngu-influencer. Ndiqhele uyocheba phaa kulaa papa shop athanda uhlala phaa akathengisi akacebi yena uthengisa letiki liNigeria kuthiwa ngu-influencer ke hayi ama-Nigeria guys hayi umhlu ufanelekile unxibe kakhe bra ibhizinesi yakhe uya-influence itiki abantwana bethu bangamageza phaa kulaa Monti. Lo mfana ufanelekile uhleli ngasesaloni ngacimba uceba ikati akaceba ikati. Hayi ama-Nigerian funa uxoka nje mna uba bekuthiwa ngokwam ndim urhola ihlahla Dani. Mna bendizawayeka amaSomalia ahlale ndwayeka namaZimbabwe. NamaZimbabwe nazinukela nje kwapha ayenza indlu msinyane uhlale msinya akhangoku. Ama-Nigeria bendizawuthi mawahambe. I don't want to lie. Mina benzathi kodkani guys. Aba bantu abafunwa kumazwe wonke amazwe abafuna. Bebona ke ngokuzobakho aba basonda amabhulu. Ufumanise bangokufuneke sifakiwe nathi ba masizonda amabhulu sifakwe inkani ba masiwacaphukela. Hayi asiwacaphukela sonke amabhulu. Uyazi uba uqeshwe emsebenzini wafika kukho abelungu kulo msebenzi uba nethemba ba into zalapha zi-right. Hayi ndisendithela nje general manyanyani nani neyalo nto. Xa sifika endaweni kuthiwa kukho abelungu vele uqomba apha into yalapha iqondile. Xa ufika kukho abantu abamnyama uvele ubuza abantu kuyarholwa nyani. Xa iphela i-fortnight akhe kuthiwe hayi sarhola kwi-fortnight ezayo uvele ungabi nathemba but nethi ngoku abantu abazonda belungu bathuna laba bangasifaki kwiinto zabo zezonda belungu. Siyayazi babelungu ingcinezelo kwathiwani basinike ilizwe basinikile ke ngoku nawo ilizwe akho lithi masibeke sibazonda ke ngoku asizibazonda sonke nina ningaqhubeka nibazonda but mna ndithi ewe ndithi umlungu kwathina andikho noma ngathi ongenziwa itoyito yogxotha umlungu hayi ndingalihlala endlini lale kodwa bakuthethwa ngama-Nigeria hayi ama-Nigeria hayi ilizwe limoshakele nje lonke njengabo suka ikho loo nto leyo.